E carta aki a bin di Minister President, e ta un algo normal, e ta un procedura normal. Debi cu Parlamento di Aruba, lamentablemente te dia djawe, nos a cuminsa e proceso pa independisa, esey ke men cu nos mes ta completamente for di gobierno, esey no a termina, ke men nos ta bay cuminsa e proceso of sigui e proceso bek pa encamina esaki. Mientras tanto, na e momento aki tur trahador cu ta traha kinanan ta kai bou di Ministerio di Algemene Zaken. Dus ke men na e momento ei a bin un keho, der a hasi su investigashonnan i naturalmente Minister President mester por firma e toezeggings, e e prohibishon di entrada di lokual ku ta e trahadó pasobra e ta resertá bo dje. Dus esei ta e motibu pakiko e tin su firma den dje. Esei no ke men ku te ta esun ku a entregá keho òf a pu enkaminá e proseso kontra e persona. Solamente ta algu prosedureel el a hasié komo ku e e trahadónan aki ta kai bou su responsabilidat. Un akunsa, ta tin un rapòrt, pero e rapòrt ei no ta ta konkluyente unda pa bai ainda. Dus ke mende den momento aki nos a aserká Reino pasobra na nos uno e middelen ta skars, plaka ta skars, e ta algu basta grandi. Naturalmente nos ta den kombersashon ku Hulanda, foral e parti tékniko, unda ku nos ta buskando ayudo pa asina nan por terminá ku nos e duna nos e kon nos tin ku atendé kuné. Esei ta e pasonan ku nos ta bezig kuné. E ta un camina largo, e no ta un camina cortico, so hopi hende ta kere ta cunsa awe cao mañan. Ora bo bo tin atende cu personeel, bo tin atende cu finansa, cada un ta un investigacion na su mes y con e formato mester ta y sigur e cantidad di hende cu mester tin den e lugar akinan. Y una bes cu esaki ta cla, ora bo e parti financiero lo hunga e parti mas importante den e indemnisacion, pasobra e ora ey mescos cu bo tin e placa ta pasa directamente pa finansa di Parlamento, nos mes tin cu ronda. Den e momento aki nos tin un presupuesto cu ta cay bou di Prome Minister cu Nos ta us'é, nos ta hasi ku, pero huntu ku finansa. Ke mester un kambio grandi. E e lo dura un par di aña, no lo bisa djaki pa otro aña, pero sigur nos tin kaminé pa den proseso di dos pa tres aña esaki por terminá. E trahadónan ki mayoria nan ta traha mará na LMA. Anos di Parlamento mes awor aki nan ta ku un kódigo di kondukta ku eigenlijk ku a konsipiá tur e frakshon tin esaki i nan tin ku duna input riba dje pa asina nos por ehersé esei tambe pa parlamentario. I en bèrdat e persona aki tin dékadasnan trahando na Parlamento i naturalmente awor aki nan nos ta papia hopi di investigashon. A un keho a drenta i e DRH a atendé kuné i a base di esei a prohibié di drenta Parlamento pa sigui hasi investigashonnan. I nos tin komprendé hopi biaha ku nan tin un vertrouwensfunctie, ke men un funshon hopi vulnerabel pa nos komo parlamentario mes, ke men nan tin kódigonan ku nan tin tene nan mes na dje. Ke men esei ta e kaso ku na e momento ki ta bou investigashon. Dus ke mi no por papia hopi rou, pero mi ta kere si nos tin ku pone kuenta kada ken ta responsabel pa su aktonan. Esei ta konta pa nos komo parlamentario, ministernan tambe. Den dado kaso ku a hasi algo malu bo tin ku sinta, ma den mi ta bisa ora mes komo yu no bisa nan bo ta sinta riba bo blarnan por abo bo aktuashonnan tambe. Ke men i si tin mas hende ta hasi malu denunsiá lokual ku ta ser hasi i laga hustisia prevalesé. Den e kaso aki ta der hatu i investigá e señora. Mi ta lamentá si un bon trahadó, mi tin gaña un señora hopi efisiente. E pa tur su añanan trahando aki den e kada bes ta kla pa inovashon i semper up to date ku teknologia. Pero ya, na e momento aki nan mi no por papia mas derover pasobra mi tin lag'é den man di DRH pa su onderzoek.